barisan tenggau nama tu tuai pengabang kitai bejadi gawai taun 2024 sida iya sigat-sigat kering-kering tu meh orang ke dikara au bala peturun juing tenika penema weh bedilang nya iya dei ka tau masuk kia ngelagu agi nadai salah au. Au peturun apai nui ku ika acik meh ngepa deh. Au iya udu ka nikau iya udu ka nikau ke pedilang orang nya nyelai ga nya. Au kira dulu masa weh ba jam ku tu laban laju. Au bedau sabar dulu meh. Au tau gambar. Au sekitai meda sida iya kering seminit setengah. Au aku ngira satu dua tiga lagi tuai pengabang kitai. Malu ya mengkung nama nya kawat lagi. Ok satu dua tiga satu dua tiga empat lima enam tujuh ooha ooha Oohaa! Selamat Hari Gawai ngagai guru gerai nyamai lantang senang dalam semua pengawa. Tuhan berekat ke semua kitai. Amen. Puji Tuhan. Kang enda besun aa masuk. Okay. Kedua nya mabuk, kedua nya nama nya kedua lanjan, kedua nya kantu, kedua setidang. Setidang tu jari kitai nempat sepiak aja tu nempat setidang pia. Sayang sekali dah asuh. Tu baru tau nyadi bini tuan nak nak. Kesak bini tuan. Ya, baru jadi ulu yau bini tuan. Bini bukai udah ngajak, bini tuan udah ngajak. Udah ngajak. Pun dah kau. Kati ngau penyadik kau. Lebih manah ari taun ke udah. Arap ka baka ka lemai tu semua kena gaga ati. Selamat Hari Gawai. Bekalkan pack bertenaga khasiat Milo untuk kembali dunia. Okey manah pun tapang manah nah. Manah pun tapang. Nasib nanya betau. Patut menua yang manah lah betau. Oh dalam tu tu manah tai. Dalam manah. Yang tadi pernah itu jalan-jalan kau tai. Dalam itu tai. Tadi aja kan. Yang kita minta menung yang mana? Iya teh kereta tu dusun mana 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 kian. Apa kaya orang punya. Orang. Okey, tak apa tak apa. Ah, selamat datang kami kita bukan kakak yang punya itu. Ah, bukan bukan tu kita punya kami ba ruai sudah ada hujan itu. Unun laju ke unun. 10 minit. Ha, okey, duduk. Ah, ketu aja. Tusut sigi dah kenyang neh. Tusut sigi dah kenyang aku. Udah turun ke sawah. Oh kawan aku ini hidup di bumi menyesal diri. Jangan sampai kau mengkelami Masih jago tidur di ubin pikiran bingung. Apa daya badanku terpuruk. Oh kawan dengarlah ini hidup di bumi menyesal diri. Jangan sampai kau menggelami badan hidup terasa mati. Apalagi penjara zaman perang. Masuk gemuk pulang tinggal tu. Masuk gemuk pulang tinggal tulang. Kerana kerja penjara pasang. Kasih hati jauh disayang. Rindulah hatimu pada diriku yang kini jauh dari dirimu. Sakit lebih sakit Kecewa karena cinta Kecewa karena cinta Kecewa Karena cinta. Terima kasih Pak. Mananya datang dari Bandung lah datang ke sini ya. Ya, semut merah, bisanya semutnya hitam. Ya, kalau kami di Bandung sana orang bilang itu bukan semut merah, semut hitam. Kalau malamnya tungau berungu. Selamat Hari Gawai Nuju bala kitai Ke bisi duduk di ruai Betenah ke pemakai Begempuru meh kitai Nyamut hari cukup besar Nuju bala temuai Anang beguai pulai.